Chinthong constituency ta isi interstate ahoi kedo a constituency lo. Bangso ahoi along anam keso thengpi thengphrang penang an do. Bonta kanghu atum jo parni kanghu kilit parpik ajok penang an athengpi abang ke virdet khangjang lo. Athe Hawang Range aphan nonpu anta Karbi Anglong Autonomous Council pen mesen patrolling agari pipon thekthelang. Hawang Forest Range angkang penang an aningkan pen thengpi kanghu abang inglum teran pinlo. Jasemet Latmarleng angnam ajo Meghalaya ahoi pen kachekoi not ajoksi la Meghalaya asor Latmarleng angnam ajo kedo athengpi abang ke arnivang amatsi kanghu inglum teran pinlo. Athema Hawang Range staff atum nonpu ta department pen motor allotment kipipon pedet ajoksi penang an angnampi ajo an abang ke ajo anerlo ta patrolling asai kedamji aphan katora thedung an pinlo. Lasi Hawang Range along pen non amat nelitum apherangke Bikrom Teron do. Lasi klardak alamthe kelongji aphan alangli along pen arjupon senang. Kadokave ta chinilo ladak abang ke Khasi atum pen kaike mata kacharvo mate labangso border dispute alam ke penang an keklang do. Lapen neli aphi paklang pon ingtung abang lalo. Lapu abang ke forest saki atum aphan, jasemet labangso Habang labangso forest department atum aphan alanglitum aphan kedo kethak adim sitame, staff atum aphan quarters sitame kimponlo. Lapen boundary wall sitame kimponlo pen labangso neli aphi abang ke labangso Habang mate inspection bungalow ansose forest asor atum ke kelang kecharidun thekji aphan mate labangso IB sitame dak kimrang ponlo. Ladak kedo arat atum abang ke jasemet arphek asai si katiki. Lapen jongsi sorkar ahin pen rat aphan agriculture ahin abang ke asai katikiji aphan pipon thurong asonte ingnam kaparu abang ke klemkledet tahai pusi Ranger Waisong Terang Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. Tourism abang dote anso kenangsot. Tourism lapen plantation pusita non ason tea plantation, coffee plantation lahei jongsi dolo pulote ha thengpi ingnam abang keraikomji aphan abang ke hapu abang ansose raikompo. Pusi neli ahin pen matha. Lapen dak kedo arat atum abang especially arphek akam si keklem apot. Jongsi sa bagan, coffee, to hala belek belek agriculture hormu jongsi dolo pulote ingnam abang ke alangtum pan un-e doji apotlo. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.